Howjik tabirasi radio lila ningol halakpi lila asida saktam langlibusing ningol halakpi ki khonjel da Sarmila oinam sana jawbagi khonjel da Surendra Sharma sana tombagi saktam da Sanjit Saikhom mama gi khonjel da RK Sorojini mau ahal modubala waikhom mau atombi wangkhem apana thoibagi khonjel da Santosh Tiais mama gi khonjel da Gurumayum Nimai Radio anchor amagi khonjal da Bishanta Saikhom Lila iba Dinesh Ningthaujam Lilas ke producer amadi editor da Sanjit Saikhom Howjik tabirasi Radio Lila Ningol halakpi Hawai movie se loina turedo masida khujum hajingano haibase kayara han hairabani magi se tawge haina tawribani ne mimang da khanna chaina base ikai dana tawbani som henjilaglabadi aikhoi su khongkhut pali ko nate ise nang asai dagi maning thoma pa sida ngangli sibu kaidawrage ha kaidawba yawrage ha khongkhut pali adu ada nate aikhoi na kaidawrage ise da hai nangonda kayara han hairaba natro singanbi Enjang na pisida khujum hajingano adana madudine iman hajin borini is ai jingan bi ka haradana isena sintapi ho khongdana sikpi tarene ibema nangga sinda pawdana ba ngamjaroi nangi oidaba semjin sajin ba wahai singdo aingonda di yaroi mingonda yarabasu khangabra ho sin khara kan basinane mingam me hujiki matam dadi tu son ma sona leibase minu sitte ho nangse laikai da sin kan bada maming chali bane onjan na bangam jaroi huran bi is ai huran bi ka haini o aina singan bi isiena laikai da mingon da ge khet pada maming chat pado o ma khet maru o huran bi o ma khet maru ai huran bi ka haidana tawine machi chingla huran ba huran hai bani nahan natro yendem huran bado ai urane dana na khwang da yepsilaga sakhi bado khangi be ma ho huran bi dine nang ne nang second hand dukan dagi pot leibada phuri yepagi miya mangdane phabado masi kaya danu ni yongune he hai thorang la huran pham bu thorang la natradi kaya na tai charo lawo thora lawo masidi ngam thokna bama yawdabadi chum khana ba hawdori toina ngam thokna gi ngasi ni mita machi aina kanagi second hand phuri huran ba hayo natte aina kanagi yendem huran ba hayo machi masini bije sirin he ai masegi sayo thadu una thadoi mau ahal masi thadu ne masi khoi bu le kai ma mang stay kai ba ma da khang drabra na ai na khoi ba thadu no he sina ba tari ima mama pan warak ta ba masase aya mukta warake se kosi thadu se ima papa mama no warak ta bi kai naga mama papa pijanin da biya mama papa pijanin da biya hai mau atombia ton hey kai dau lage na je ga man nu ne hey nang na angang ni khara halu ne ima masi biya musiloi dori masi mai pe ma hai ibe ma so kai dau lage na khoi bu na thau tau ro sango ne hey ibe ma ma atombia nang ju sango mi ma mang de ikai sango sang ai gi saba wana mi gi ngang ba manem aina karamna warakani khanadana ba haidana magi yum masa amamam su tonga na leinarabani hekta launa ba leikaina su hainarabani imaugi bu khangadra isanupi bu khangadra ahal oiraga ko ase unthok na su sagadorida Ima Sanatombo Ima kananun hey atheng ba hing sida hai masibu isa langlen natran hey Sanatombo hai
Sanatombo, hey, Natsi and Natran Hay Tong Telibasibo, Tong Hang which on the Hay no Kubutari bro. 이제 그이도르가 팅 버힘시다. 에이, 딸이 그러는 거. 암타고 그러네. Ibema, Numbo Amukana Saina Abro. Kana Saina Haiduna, a thing by Hingsida, Natandala Kanuni Ibema Numbo, Matam Siam the Patraban Hay. Ima, Indama, ang going on the bibiro. I tiamge. Lao lao. Bungo, Nenepong Gela o. Ima, ay na tiyang basi dalay si. Kang mga magipan kailoy bagay ni Ima. Ay sige kalaga sibangam na ba ni Ima? Hay de, Adam na Hagan which asidi. 이제 디바이는 부채이브라. 이바이는 그이도르게 해보도 아무것도 해비우 비제. 이제 기도망 노파레리 비시디 이제. Tumba. Imagi Tomba, among the Taptose. Among the Tapto. Nang na su Kanglibani. Navai Nupia Tombi Aman Lauraga. Magi Tabang Mapam to the later say, Quirabani Bungo. 호이니해 뿜는 막도 아이슈 강해 해봐 이마. 아도 이제는 란마디나 때드나. 시 파워보다 이바이는 무까리 하레이노 해보니 이마. Ah, Karimata Haibanate. Nang na di Kangliroi. Tapto. Nupi Atombido. Mayum the Puragania. No cinnamon Marie Mangani Parabani lady Ibase. 아도디 이바이 마수 우승만 되드나. 나때 아이코이 레리가 이제 까임 캉드라자로. Tumba. Usita ba haiba po. Ay gimit maangda. Lena ba. Ato medyo na ka haiba wado di. Ima. Manakari Hariba Isada. Ha, Manakari Hariba. Migi Makada Mana. Yet Yasin Biraga. Hera. Masamanado. Poiraga Tadat Gadabani. Manatam na haiba bu. Manakari Hariba. Nupa na pamdre kang na yung masida suru-suru na ito na laibiri ba si Bukarigino. Kaday na no mawakalaga. Ay di na nahanalo sinarani. Ikay da ba haiba siya? Ikay di da ko. Sigong mawagang sanga. Mihi ko'y daw sikpawagang tangangin ni Ma. 아도나 딱바디 아이코이기 시에시부 마말 까임다 레이타바기 모ongda 실 카라가 액도 온나라기 딱바니네. Hai, bunga. Nakoigi, Karino, Nupigi, Wakat Pahaina, Mayama Malay Badudania, Talaga, Nupido, Amukta Puhanzira, Natragana, Nakoigi Court Edu the Wakasira. 이마 마두기 오르디 빵도 도우비 아버스나티. 타사우고 타나라가 까리까이노 카나바나 파니마. Ima, masida sunat Ima. Ang angkap labasu, tumakay haiduna, matay manawan isang laga. Kanalay tiya matagom. Ay po usit tanangang sa iba. Ima, ay kang mangamdi ay hukay na biro Ima. Imasu Kangi, Isagi Awabado, Nupi Oibidi, Ibema, Matampum na magtatuan ba ni? Ima, Nang nakay na ba pamlabasu, Nangi nasado Nangi Oiba Yarwin hey. Ima, Isusi na niya, hayeng mamapog tabi na tati na taubiba. Mama, hay na kaurap amatam na wana kapagaleen ba do? Imadi maduyeng bangamloy. kanino Ima? Ay nausik tao ko na masiro. Napiyoy bagi punsi ay basi mo Ima. 이제 또 오세. 너 파수네리 버시디제. 아도 하우지 에코이나 코트세 타바 해버세. 마두 그야 까나가다버디 만데. 마코이가 호나비 마탐나 타라가 둠 탐키니. 코트 해버세 셀성펌니니세. Ay, ibunga, hayo, hausikari tausige. 이마 하우지 카이나라버수 앙앙 아픽버시마디 마코이나 문방감로이. Kari hay ba? Madubu, oy thokadaran hay sasa. Kamdaw na no, isi hitom ba? 이제 마람디 앙앙시 픽리버니나 마마기 콤랑 탁리버니. 아두나 꼬나수 그쇼 아야바 피락로이 마시마디. 앙앙세 이세게 소이든 레이니 이제. 아두부 하잉 짜우럭라거디 마코이나 묵문바 ngamбagi pangaldi lei. Ay, ibunga, kona thokpa malana laksarani. Nasegi matause, ima yeng bangamdi. Mane makuna ne, nasese yam na pangkidabani.
ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯏꯟꯁꯜꯂꯒꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯍꯟꯕꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯅ ꯈꯔ ꯅꯩ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯐꯨꯕꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏꯗꯀꯣ 이마 ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯟꯅꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ 이마 ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯑꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯁꯦ 이나마 ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯦ 이나마ꯒꯤ ꯇꯨꯝꯅꯕꯁꯨ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯦ 하이 이제서 짝 자락들이 하이 짝깔리 허리브로 능보 ꯆꯐꯨꯗ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯋꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯔꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯉꯕꯅꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯥꯡꯅ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ 이마 ꯀꯨꯝꯃꯨꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯏ 이마 ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯝꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯎꯄꯨ ꯃꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯐ꯭ꯔꯤꯖ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯨꯔꯝꯃꯅꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ 따짜오 ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯤꯖ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯃꯦꯆꯤꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯡꯗꯅꯕ ꯇꯧꯅꯍꯦ ꯍꯣꯏ 따짜오 ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯊꯝꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯐꯔꯦ 이마 실러게 이붕어 프리즈도 솜다 보러 솜다 아이기 가다 탐마시 ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ 이붕어 와신 메신도 솜도 부실러 솜다 이몽롬다 솜다 미기 맛봇 빠말라바디 팡디 하이바니 아이로 낭로 빰리시보 낭동나디네 밍원다기 켈라가 짜자드리예 오마이 켄마루 이비에마 이스 아이부 메켓 마루 가인 하이라다나 하이 똥엄비 낭가 진다 뻑다나바 ngam자로이니 해 아이나 프리스 럭크라가 낭나 깔라이도 오 깔락사워 낭수 깔라이도 와신 메신 펑오드레나 하이 이마 우이베마 나 코이나 떠우리바도 보까리논 헤이 아이게 이사는 삐랑레나 할라아가 나 코이 아니나 뽀예나 두나 레이라미네 하나 코이 아니 막나 부신기바 뽀자이도 로인 아무것도 부토로 올라 나 코이나 시즌나게 하이르바슈 꼬나 시즌노 샤 우르가 마트와이 농아이로인 헤이 마코이나 이때이마 뽀자이시 까다이다 타무게 하이바두다 이마 마신 티리니 또 야래 라우나라노 뽀자이도 상고이다 하나 로이나 아무것도 타모 이마미기 마망데 이까이고 레이까이나수 하이나라바니 나 코이 아니세 이사사 땀나 탕우 상고이 땀나 핵다 부실루 뚜니고 땀나 허허 아듬나 허허 마마 오이라가네 먹다 미쌍 미카이 나이비노 이마 마시막네 마네 이마 레이타바다네 무식 찐종체두는 찌이세 이마 하이 이마 오비에마 낭슈 아이네 쌉싸나 강이 낭나 앙앙니 나탁 통박이 와팜바가 아마따 야우데 아이몬다디 나코이 아니세 쌉마네 마판다나 아마 마능다나 아마 오 아이슬로이나 강해 ngasi haiba numisidagi aigi posaiga amatta paibirano 마스카시가 까리 콘다 아논 헤이 시디야 하이 이마 오비에마 온토이다고 나코이세 아이 마우와 톰비야 이마 하이 나나 마기 뽀또 아무것도 부토라오 아이네 미기 마망다 칸나 세이나 바세 이까이고 하이나 로이도리에 생
सनातोंबा गाड़ी भाड़ा का पीख रब्रो ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯨꯄꯥ 2,200 ꯆꯅꯤꯄꯥꯟꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯈꯣ ꯍꯩ इमा मखोइगिदि अइना फनबा सिनख्रगे इमागी तोंबा नंना ngasai म्याम तिनबदा तौरिबदो करिनो अदुमना तौगनु फजदे मिगी ममांग दे बुंगो इमा माने सेदा पंतौ तौबा याब्राने खरा खंगनगी तौबनी इमा हा अदुम तौगनु इचाचा यामना साउनिंगनु ओ फदे तौगनु सनातोंबा हौजिक्ति लंबी लमहांग थेंगरबसु खना चैदबा यादेको से सांग इनदुना लोइना खरमनि ताचौ मखोइगी मोंग मतौदुददि ऐदि लुपा लाख 10 दा यानगी तौरमबनी कदोमदगिनो ताचौ सु निपान हेक्ता याथोकी मधुसु हेक्ता याबा नतिने बुंगो फरे हौख्रबदि हौख्रे हौजिक अमुक कैदौरुनी इसलगी मराइबक्ता तमलंबननी खांदे इशुसे ऐदि यामना नुंसी हयेंग मखोइनने मुंदनबा नखोइ अनिनने फजना वारी सानो कोइ बुंगो इमा मधुना मतमदुदा खनरसि इमागा सनातोंबगा हानदगी असुम लैरबनिना अम्मम येनरगा लैनरसि ऐगिदि इसा सिंगना सिनबदो लोइना याय इसा लांगलेनगी पोसैसिंगदि संगोइदा अदुम लैरसनु मागी फमुंग अमरा कैनो हेक लौरगा थाबिरोको होइमा अइबुदि इमागा लैरसु याइदा इसेगा लैयो हारसु अदुम याय मयामना फने हेबदो अदुम तौरगा लोरेदिमा इसलगी खैनमंदुना इमाना इसलगी फनबा करी करिनो खरा सेलुइमा सेलगी वाफम सिदि बुंगा इमासु पाइरोय इसा लांगलेनदने सिना खरगे मागी चाउखननबा करी करिनो तौजनी सेल हाइबसिदि उटवाइनी हाइनरिबनि है मोइ तामो सेलगा फंगदबा कयाम वालिबगे कुइररोय फंगलनीदा फंगलनी दा हाय सोमदना येंगलु बखुदिंगे अवाटपगे अवाटपा ngakta थबक सुरगा सेल फंगदबा होंगदिन हे मोइ थिकागी बिल्डो ngaइरिमिने ओ मोइ तामोना युमसिदा का हेना लैतबगिने युमसिगी अवाबा खंगदबनी मरकसिदा इलेक्ट्रिक मई मुलिबसे कोइरबनी इलेक्ट्रिक बिलगी रिसासु एखोइ बिमा लांगलेना हाबलिबनी लैमिनरबदि अरै लैता बतेंग पांगनगदमनि कै मसिदा सुनतेदा युमसिदाने सिंगना चाक थोंललिबसे कोइरबनी ग्यास लोइबदगी अमा फाव लौब ngamdaduna मधुसु एखोइ बिमा लांगलेना ngarang सिलिंडर अमा लौरुरबनी ओ खुदिमकतो आई लोइ खंगे कैदौरगेदो आइना सेल हेक फंगबगा पिबिरगा लोइरे सेलदो आइना मसेट लौनिंगदबा अदुननी होरेलदि आई सेल खरा लौरकपा याब्रा येंगे होय आई चले होय हेना अंगांग हौरेने लांगलेनदुना कदोमदम चटख्रबनो नेनेगी थोय लाला नेने पंगेलो कपकनु इनमा हाइमा इनमा आगांदो अमता पिरौसे मबुक लाममनी आइसु फी खजितंग सुरुबनी आगा कपगी खोजेन ताबदुदा चेलैनेसे से ए कयादनुने मामाना लौरा कांदा तुइसि येंगुने इबे मलांगले इनमा नंगी फिदु कयाम वालिगे इनमना टेंग पांगुरो यानी दैनमा याम फिसु नते आगांगी निंथा अमानी दनिदा ओ इनमसु नंग तासौदा वा लोइना हाइख्रबन नंगना युमसिगी मतेंग पांगबसिंगदो नंग तासौनाने सेल हेक फंगबगा इसेलगी सेल सिंगदो लोइना सिंगनी हाइबनी करिगी सेल सिंगबनो अरे लेते मतेंग पांगरगा लोइरे सिबुइनमा सिंगनीदा अदो इनमसे ngasai sak thongba yarabani kaitoragi sakhumda changlubada thau thum ngari ngatai amatta leiramdraba ado hore nang ta chaulak laga inama singe lupa sangwa khakta pirauba inama ta chauda karigi mu hairibano aisibu atopodona adubudi sumba adudi inama angangse amta paibiramu se ai chelo thoge se nenigi thoi la nenigi nungsiba kaya da nuaina tumlibano nese che inama selo sida leire hoi amagi thoi la
mama pamge lao se lao mama gi nak ta mo ibe malang len angang do phamung da sumbiram ina ma kuirak loi ai dukan da gi ne sakhung gi awat pasing do amuk ta leiru khige hoi hoi ina ma kuira nu ko hoi ina ma kuirak loi thuna la kani mama gi thoi se phamung da nungai na tumam se mama phi suruge ko se tum thau batal lama leiraba aduga ngari pawa ma hawai kharaga leiraba kuri no ne gas sina hang with the palisina kaino gas na palisina sim da ngak ta sangge taw bane oh masidi phatta loksing haibi jingan bi sina oira hai jingan bi ai tholake hando jingan bi ka haidana he mingona ge khepa hibiya gas hangdo ai janglake gas hangdo hai hera nang ngambra ai ngambra yengba tare dana ima bai sire yo ima siro nang da chi nang gumana so in thoma machi chang ga pore yang barai nang da pore nang da hey siro 통화 시다 먹나 코엔이나 떡이 버치고 하이가 와도 해 나지 그 참이 타도 해 타도 마치 코엔이 저 파리에 떡 버치고 코엔이나 보이지요 하이 까리는 해나 코엔이 떡이 버치고 다시 감다위 강브라 nang tang phogi na hai rakpani 타도 해 시나바 따린 해 감다위 까리는 해나 코엔이 떡이 마 떡이 봐 이보 미망시네 까이베는 시리는 해 마원이나 코이 보자 미까이 그 miu sitta ba saratana kamdawi 하이 쎄 아이 마와 낭 수상어서 낭이나 통도로 살로 통간시들 나오느라노 까다이 까얌티는 소어게네 까다이 노네 해라 시디 소옥반나때다 그직당 후밭바니 까슈나때 텔라가도 살로 상어 nangna igi khut phaklaga kan basaraga namau hanai bu phwan manatro imasu aina loi khange aisine 아이 까리 왕앙논 헤이시디 마시 쿠딩막세 마기 누빠는 해 와릉따바데기 토이버니 파레 마기 누빠싱다 하이바 하이두니 아이보 아왕기 인도를 호이더수 아무땅 라오 하이베드를 싸토오래 강드레다고 허징 맞담게 이마우싱세 이슈드나 까다요 그러바노 ngasi기 우데 아무땅 러비루 기게세 Karino suktok tan mung lai sina thibong na igi da chaba wana migi ngangba nate adu kai dawru ge heba ai shu mamang hingo sida kari no khar thagi ni yeng chalu bani ising ge da thakken janglak bani ba potha phong ge khang de nang sidi be ma ho potha phong khang khiru ye nangdi namasi ge hekle minari makai ado kanana kari hairi no hebani da mayek seng na mukta hayu kai dawru ge natai masak phajabisina aina yumda sanglakpada geto mana lolaga thamline ba lon boy ro moida aseng bagi sangandrine aina sangge tawbada mana geto khangin inbada lambi da tuchilline ba hoi pangkhan ne khaladana soi boy ram ni habani soiba natte tawgi yangna tawbane maido aduda sunatana nangi na mana aigi khutse pharaga ne mana pholline chenga pangangang na bana amani khut ku pharaga phole heba adudi mama su hin mandro nangi na mase aiga lemina bangamle haisini imana sumaina da hairamu ba ibema mawa tombiga manarunu masawai sangdribini kai haide ba imana madu haide ba hairam moi ni sungai hairam moi ba adugumba haibi ga da ba imana te haba kari su kanadraba na mase nangni yumda yoktu na thamni se kari gino ba yengose nayambagi imungdo mahi ngandre nasena kudakte ta happy ba gas loire nasena khudakta loina mateng pangli bane adugi sumathakta yungi akup ata kupno mayam ama sumateng pangli bane nasena hoine khut pharaga phole haibadu dani aina shauningi se hayeng phatanung da muk thodi moina wabi gadra ba phare se tamna muk ta khana se nang pigat kino haiba ai
ꯅꯣꯏꯒꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯗꯧꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥꯁꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯄꯤꯡꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯍꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒꯅꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯊꯥ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯣ ꯏꯆꯦꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨ ꯅꯃꯥꯁꯦ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯤꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯅꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯈꯪꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯏꯁꯨꯗꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯏꯁꯨꯕꯦꯟ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯂꯛꯅꯖꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯎꯕꯗꯨꯗꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯍꯧꯗꯤꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯒꯦꯟ ꯍꯩ ꯃꯧ ꯑꯍꯟꯒ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯅꯤꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯂꯤꯟꯒ ꯍꯪꯉꯣꯏꯒꯅꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯠꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯁꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯃꯧ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯉꯦꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯤꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯗꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ나 이모 ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ 우시ttana 이마다 ꯉꯥꯡꯕ 이사 사나tomꯕꯅ 따나 그리슈 하이다바 이마 ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯡꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕꯗꯣ ꯀꯨꯀꯔ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ 우시ttana 이모ꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ 이마 ꯆꯥꯛ ꯆꯈꯣꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯆꯥꯕ ꯇꯜꯂꯦ ꯅꯠꯇꯦ 이마 ꯇꯣꯁꯦ ꯃꯧꯁꯤꯡꯅ ꯎꯔꯒ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯔ ꯄꯨꯈꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ 이모 ꯅꯨꯄꯤꯅꯅꯦ ꯊꯣꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯇꯦꯗꯅ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯗꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ 이마 ꯄꯨꯔꯣꯏ 이마ꯗꯤ ꯋꯥꯅ ꯂꯤꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯕꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯕꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯔꯤ ꯉꯇꯥꯏꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯣꯇꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯐꯔꯦ
ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯀꯜꯂꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯁꯪꯒ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯀꯜꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯁꯪꯒꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ 이씨, 그야다 이까이크라봐. 아이 싹시 쌀아로이다. 파먹는 학단 포타루키게. 이마, 짝짜니나 따로 먹어 짝짜드는 반복시도 힙도를 내리시고 그이더러게 이마. 이봉아, 사나돈 봐. 이마 싹 사는데래. 이마, 레이카이 모망치다 아이시부 공원이나게 칼리브로. 떠우노 이마. 마네 마모 오이라가디 마우 아니시수 카라카라 마나니 옌비기다버니 이마. 아이로이나 강마자니. 이마 이봉아. 이마디 아듬나 칵한 기발라이때. 타 수드리바 나마우시부 마세스나 모 인토가 이마나 굿 파라가 마삼 좀 포연바. 나티 마시부 짱마나니 옌이 하이그도리버리 이마. 이마 이봉아. 이마 랄레 또. 그이더러게 미기 마망데 이마 이까이네. 이마다네 마이 빨리세 아이코이디 마이 빤데 싹노 애기다 싸바 와나 미기 ngang 거 떡비거노 하이버네 자자 나코이수 노마디 마넴 하이버도 소이다나 오이라키가니고 마두다 나코이수 강락키니 이마기 타모이다 이사 이마 쿠디막세 자 마나나 칼리고 자자 모이다모 ngang 레이게나 레이버다네 ngasi mangai ai ngangnaroi ado imasi sak sadrisiди noma kaksara henbada mi si tadabane hore nungdangdagi magi asanbi mamau hangi manakta as ahaw bazazarni kada sangase horengi wa tanarusi se lao ba maduna farani ताचौ इसे सुले बिरमली करी लेरे नया मद करी हाइनेंगे थोइना अरुब वाफमबुदि नते द ताचौ तोम्बा करिनो हाइनिंगबतो इता हायु कइदो इसे मसिनी ननाउ नुपिसु था सुजे लगलबा होइने इसेसु खंगिनी अदुद डॉक्टर न थबिं खांगसे यांकन सोलनु न हाइरब ताचौ होइने सना तोंबा अदुदी सेक्शन गदबनी डॉक्टर ना हाइबा इलुको होई ताचौ अदुद इमासना अहलगो शलपने हीटर द चाक थोंब गैस द चाक थोंब से इहे हैतबसिदा थबिं खांगसे मथंद तारबा अदुद मसा वाई सांगद्रिब फावबगी ओइना इसेसिना आइगिदा मतम खरा लेरगा इमासिना मतम खरा ताचौग लेमिनाबा यागद्रना आई सुम हंगचरिबा ताचौ इसेनसु मागी मतें खरा सुम ओइगद्रना आई सुम हाइजबने ताचौ तोंबा नंगना मदुगी वाफम हाइरपदो यामना फरे होय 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 नंगना पामबदो यामबा यारगे ताचौ सना तोमना हाइरिसे आई सुयारे इमादो ताचौगिदा अमुक लेरसनो अदुदी याम नुंगाइजरे इचे अदुदी ताचौ ननाव अमुक चच्चरे ताचौ ngasidi mi amatang sanagena sumang-sida nungsa yairaga phambane thorakpabu ihu udeda thokti tholese inama isinga sabado loirabro
Nasan irusaba yaradro. Nungai nungai haibado loikhra mal. Isa langlen ga leminaba matamdo ningsinglai. Haujikna karisu kanadraba sabada tingba inempo. Masi khuding makse fatta lawsing haibi singan bi sigililani ne. Aibu ta sanu matagum. Inama ising asabado loirabro ka hairadana. Aine mihun se kanglakadawrida masidi mana henba yabrada. Aisu sanagi khami. Ima namau sakto kona sarage phajana kuppaga thambiramo. Kariya. Akhoi nempongna bu sak thonglaga mamaugi seba. Aigida leibadana nongmata sak thongdaba. Ikhusina thongduna pijakhibado pamukhaida ko. Macha mamauda mitchang mikhai naiba anempo. Imau bema sak loirabro insang di kari thonge Chakti loire insang di thongdri thongna na balaitadana. Adudi ai inkhol dagi kari no khara thiru ki ko Onthokna wai sinkraba. Ima isada oirabadi yen thongbra karino khara lairuraga som yarabaneba. Masigi hanubisigane kayam kuina lemina khigadabano. Miriam sibu aina som thaktuna lekhigadaba. Oh, yendem do makamata yaudravane. Ahiga leiminaringaidadi nongmata masa mamauna kari chari kari thongli yengsinde do. Asanba mamauga leiminarabanina awaba sure do. kaya de ikai khraba ai yendem gakse amata hi aroida toge Isa bi thoidusu yen thongba khajik tang leiruna ba thakiban. Kaidawraba jano hajik phawe lakti masi ngangsi chu. Imau bema inkhon da insang thiru bani ima insang su amata le haudre kari thong sige Ima isa gidi yen thongba khara lehelure. Ima gidi karino ma tawraga saro. phare ima gidi kari mata khanganu da kasu kaide chasidi To. Ninigi toy. Mama la ani tumose. Maramok pani. Iyadi nungsibani. Tumo. Tumo. As. Nungtigidi ngantana lakpani inamado. Awangi indom sa khoigi low khawga satkani haibagum tawbane. As. Aibu satlaga amta hangusirane. As thiengdi da hujibok laktrisibo. Lakti lai. Indama. Kaigino thengai sibo. Bema Indama. lau khawdo machet khajik tang ngairaba. Aduda maya manaraga rusila masi hainaraba. Adunani. Oh. Mama gi thoi. La, mama pa magi la. Kata. Se. Is kaya da nuai na timli no se. Mai thoi. Inama na ngarang lerak pangado. As khu hawa ma. Oh. Nupaga aiga disare. Oh. Inama lakmandaba duda. Ho. Ado ima gi sarukti pikhibra bema. Inama pihaudre wakhal su oiredre. Haujikti amata sule haudre inama. Oh. Phare. Ai sarukto pirurake. Se angang se mukta lawse. Hoi inama. Thoi se. Ninigi thoi. Se. Mama sak charu sanobo ko. Lao. Oh, nini pangge.
ꯆꯒꯪꯒ ꯊꯨꯝꯒ ꯆꯥꯕꯁꯤꯁꯨ ꯈꯧꯔꯤ ꯁꯔꯝꯒꯥꯛꯁꯦ 이번 해볼래. 생체 기타도 욕기게다. 이마! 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 하이, 이배마, 이마 삭상될 라이네. 이마하고 싹 쌀어버려. 그리노 이마. 통가 짜간가. 이배마. 그리노 이마를 떠오르시고 이마. 내 사능아 통무 뿌리 이마. 도시 이마 또 이마는 딱그러고 그리노 막할라니. nga thong mo siya na sasak ilaki ima che naya ka tho se ima che amuk ta ka ilaki ima naya do ta ka se na sado amuk soki na sado soki ni ima sa ilaki ima 이마기 비지팅 망함네 이마와이 makoydaro machachi ai na sana taro ima tose ima ina malati ne kanu makhalani ai lady basidi ima ai lady basidi ni ma 이마와이 하우 그래다 이자나 부럽버세 이마 하우 그래 파래 이마와이 영어이 난 삭사를 아버로 charakdri ima chadri 잘로 이사 삭라마니 이사 삭사 톡는 것 오로 잘로 영어이 이마 와무당 하이게도 이마기 뱀아 karino ima hayo 영어이 너무 셀가 야우자르버로 yauri ima 너는 셀 야우라디네 이마다 루파 따라 꾼다 오르수 삐라모 imagi oina balu paya kaise pasaluse 파레 이사나 삐람바세 살로 ima langhen 하이 ina mana trage laisu ima 그들자 나나만 나트란 헤이 컨셉시보 나나만 나트란에 ima moi tamodo building na gitarak tu hospital no pari tamo 하이 이비마 라운 헤이 호스피탈에 쌌나봐 또시 라운 헤이 하이 라운 헤이 너 뭐가 나나 라운 헤이 라운 하이 라운 하이 베마 랑렌 ima 나나마도 마사마나 이파파 또 펑캉다나 앙아우비금 호스피탈에 레호윈 헤이 ima doctor na bukari harage ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯦ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏ adudi operation tawbada sel kayam changani haige ima ꯃꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ 마기 노마기 수르가 딸라가 싸저리버니 아숙 야마 셈펌시고 adu kaya mo po changani haige ima 락 마리 망아디 짱니 lamari 이마기 이베마 ima 이마기 мет다디 이사기 이사사 마네 낭 따서기 뿐시세 낭나 아무 땅디 깔룬해 tasawna soinai ba mo lebe yabro operation do tawna bo honaraga loi ai bank tagi paisa do lokthok lagi ma 낭 따서우나 옘 뿌리버니 타박 카레 수르가 타박 수방 암드러버디 앙앙싱시디 까람나 시엠버니
ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯊꯟꯇꯅꯦ ꯏꯊꯟꯇ ꯅꯋꯥꯝ ꯂꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯁꯦ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯥ ꯁꯨꯔꯦꯅ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯁꯤꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯅꯥꯎꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦꯍꯦ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯨꯀꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯌꯨꯗꯨ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯆꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ 이마가 이때마가는 정도나 푹기브나들어 푹기브나들어가 아직도 독터나 오퍼레이션 tꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ 하여지 아이기 누피 아이기 있어 아이는 가만 가면 감그니 시기 피범시대 이마가 이때마가는 아이기 누피도 망한나봐 tꯧ기바 너트라 하이가 이마 I am pen de haishin I am pen de koima I loin khamuza 이마게 이봉아 낭막나 아두건바 왕앙 이마다 낭르버고 하이바 타바 너트로 이마 야래 또 야래 아이 뭐지 그래 그 시가 막 후루 라잉가 들으고는 하버리 이마 야래 이마 이상해 I loin khamu자니 이마기 베마 이마 힝링드레 이마 힝링드레 이마 하이디다 유 ngꯥꯎꯕꯅ ngꯥꯡꯕ 와부 마기 따서기 오퍼레이션 로이브다 nga이리 파라바수 파트라바수 마기 핵 뽀민나바 마얌바니고 노마타 따서 난 까람 떠오르게 하베디 항디 아이기 이사싱세 눔시지 않은 라이미나바도 이마 오바 방르로이다고 이마 ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯤꯂꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ 이마 미기 미녹 미사 따닝디 이마우 아톰비기 앙앙시 팟다눈다 톡라바디 이마우나 나마 잉원다 숨 와로우두나 레이가니 이마나 하이리바세 난 아무땅이요 그래도 이마 낭나 이마 애기다막다 칸누나 리싱양카이 극당낭 티러 이마 미녹 미사 얌나 긴 헤비에마 ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯐꯖꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯦ 이마 사우디 ꯉꯥꯡꯖꯁꯅꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯋꯥꯀꯠꯇꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯎꯔꯨꯅꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ 이마 ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯇꯥꯆꯧꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯧꯔꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯄꯨꯕꯤꯒꯤꯁꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯄꯨꯕꯤꯈꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯒꯦ 이마기 사나자오바 사나tomba 이마 이사 랑렌수 야우리 이마가 시디 너코이다 와 khara 하이닝이 이마나 하이닝이부도 헥다 하이비우 이마 ꯌꯨꯝ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯆꯥꯍꯟꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ 아두 ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ 이마 헥다 하이비우 ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ
इमा इथंत गाइरेन हे इमा कनाना करी मु हाइरगे इमाना सु यामना वखल नुंगाइतना लाइसिबो हा कनाना सु करिसु हाइदे नमा आइना सेल थोक्तबा ओइरुबना इचा अतोंबगिसु अहलगिसु करिसु मतेंग पांगबा इमा ngamde आइना सेल थोक्तबनिना इमौसिंगी मरक्ता लेतबना हेनबनिना साउनिंगबा नुंगाइतबा कया थोइदो मसिना युमही लांगनबा मचा अमा ओइरेइदो इमागी सना जाबा इमादना मौसना करी करी अमु हाइरगेबा करिसु हाइदे ngasi phaba imana hinglibas he isa amadi imausingi mapalnanin he haujikti isa langlen ga tharga isa ahum sure do ima matam khadangdi isa langlen ga sangoi sida leirage na ima khalle langle Tachau nangbu imana hari singse Tachau matam khara ima ga sangoi sida leirage na khale ताचौ आइगिदि इमाने पामदो दुम तौजरा सुनो न खलि ताचौ फरेसे इमागा इचलगना लेबदो सना तोंबना यारबनिना आइसु करी अमुक हाइरोनी इमाना फै हाइबदो दुम तौबिरो आइखोइसु अवारा पा दुम येंगिदा Tachau namit pharingai sida masima khongdoklagi होइनी मधुने फरनी संगोइदो आई खाजिन बिरगे गसे नुमित फैंगै सिदा होंदो हौरसेबा Ima adudi yumda changlase phiro loisulurse imagi bu kari phiron bu loisanege da isagi de dum hanam tang loisaluro chalo loisan jaruro so Ima ai janu pi langlen se unthok na sumarai bak thi khreda magi hingna na balai jaramba sempham du su yum sigi awa ana loin mama aina sijina thokhreda haujikti magi ne haibeda mama ai khakta mangai re karigumba aina sikhi ba thoklabadi isanu pi langlena is karam hing hawani mayamba mokpana su yumphama se ama phawa pibira roi ai khangne aina hingningai sida laibak thirabi ichanu pi sigi lam inkhol amadi panbiram lagi makhoi ahum leinanaba hayeng ichanu pi sina leifam leitana wana lenbado mama ayeng bangam loi ayeng bangam loi Ima kaidorage nathanta karisu tawdeda imana ne isagi da leibedagi isase khangkan hekkan magum harauriba imana angang di school chakrabo isu nupi abet hoigi cycle maning da tonglaga sakhara oh isana thabak sudoidubu mafam ga daidano chekonda ne ima hakjang pharing hai pangana kalengai da suno mahugudamani isasidi Imagi vitamin do loiramani ai horin halakpada leirage adu ima sangkoi maningda aina leba khara tawrambane ba ado kari no khara thajilasi ko ima hoi imana ne loina soidana ba tawramage ko adudi ima ai amting salukige imana saningba insang ama hekta thonglamu masina ni ko ningol piba haina khaidoklam libase oh isanu pina mama aibu ningjabase no mata ichanupa ani sidadi ukhidrabani inkhol machet tanati saruk ahum thokna yengani isagi su sap sana pirongani haksangi khara kankat padong tawese hayeng dagidi haisu thabak tek sa tayarani se posega mata tharoi khangneba oi kaidorogine yopaktuga
संगोई मनिंग से इंजांग नापी खरा थागी दिना सतपनी नमाना पोसै थारगा लेरमे इमाना थाखरबदी फरे तुमी लेयो कइदोगे युम सिदा सेंथोक लंबी लेबसु नते मसा नुपा सिसु ऑपरेशन तरुबदगी थबक चते खंगलिबन हिंगोल सिदगी मना मसिंग योलगा युम पुरीबनी इमाना ताखिनी नंगो लते इंगोल मते खरा कोइजबा सिबु वा ओइन हेक तौरुदना नंगसिमा वा ओइना तौब नतिए हिंगोल कोइगे हायरबदी नंगी ननाउ नुपागी मपादसु कोइबा याइदना अखोइगी मपादा माना कोइबदो यानिंगदबै वानी हई पोचै थादुना लोइबा मफम सिबु इंगोल कोइरनु कमाय हाइदोइनोमनी लते मथंग अमुक मखा ताहना इंगोल कोइराबदी सना तोमगी इंगोल दसु खरा इंगोल कोयु हाइरगा लोइरे लते सुमांग सिदा लाउनोबा मना मसिंग थागे हाइबा नत्रो मनिंगी इंगोल दुदा थारुरो हाइवानी हो अखोइगी दिने कथोप हेमन बसिनने मीन उसित्रिबदो मौवा तुम्बिगी हिंगोंदा नमासिने हिंगोन कोइगे हाइरु यारकप्रियो नुपीगी युम्बाल नुंग लेंगोइदगी हेने कुपी हाइबदो सुमखेरा टॉयलेट सिजिनबना मी यामगदबा अदुगा सेंगबगेना मी वाटकदबा अमु कइदौरगे इशौ लांगदु मुलाइदुबु कइदौरगे हाबनिता आइदि हान हाइजबने टॉयलेट से सोलोन सेना अतैना सिजिनबुसु नते इमागे इसेगिना सिजिनबुदुबु कइदौरगे हाबनिता अखोइना सो अमु पालुरगा मखोइना काइदि सिजिनदुइबा हा काइदि सिजिनदुनोबा हो मबु खोइबि नतै मखोइगे टॉयलेट सिना सो पालबनिना ने हो अखोइगे टॉयलेट सिना ने मियामगी ओ तो यारे अमता तोसे अखोइगिसिना खरा नएना संगबोरमगनि हाबनि नंगसु खरा खरा फना मुक्ता खल्लु कइदौरगे नंगी नमासिना ने अखोइगे पुन्ना लेरिङैदा नोंग मतमाना साग थोंबा युंगी थबै इंखांग मतेंग पांबिखिब्रो हौजिकते अमुक तोइबा मसा नुपीगी इसिंगबु सोपो इंसांग नापीबु थाबो इस थबकने याम कनख्रे नतेने हौखरबो वरि सिंदु निंगसेंगनरगा मु कइदौसे हाबनोबा हौजिकती मागी हिंगनबा मागी साउखनबु होनबा ताबा नत्रो हा होनबा ताबा नत्रोबा ओ साउखनबु होनबदने साउखनबगी लंबेलदुदा मिंगोंदा पिथोकपा अस अखोइबो हौजिक संगोय मा नत्रगा संगतप अमा साबु ngomखिगद्रो आई कोक ngaوइदा नते नंगिना तौसिबु आइबु करि तौ हाबनोबा नंगना हाइनिंग लेबदो आई करिनो खंगबा ngमद्रे हाबा नंगदि खंगलिरो संगोय से मोय तामोगिसु सरुक यावरबा नत्रो यावे अदु कइदौरगे कइदौबा हाइबाबु अखोइ मापागे संगोय तंखाय मा खाजिलगा नमागा नसेगना लेरिबा नत्रो लई अदु कइदौरगे अदुनने अइना पेंद्रिसे करिगी पेंद्रिबा हो नहांदो अइनने संगोयदा फी खरा फौरबाबुने सग फजबि नतै मसिनने मसा मसागी मपादा फी फौना सी फी असे लौसिलु सिने सि हाइरैबा तो ओ यारेबा नुपी नोइगी वाकल पिकपिग हौनबिदो तौरनो हेबा आइसु हाइबि याबो मतांगदि अदुम हाइरिदना इमा खोइ से खोइ लेबनिना खरजु खांग बतमु हाइबनिदा आइस याद्रे आई थेंगे वर्कशॉप तसु गरी मयाम ले हौरी नंग इसौ लांग दुमले हौरुको आई चले को अइना बाफबो वा हाइरदि तारोइदबने बसे तारोइदबने बा अइदेबको नते नखोइना निंगोनगी युमफम पीनि हारिसे नते मफम कदावाइदनोबा आइसु चपचाना जगादो खंद्रिदा ताचौगु सुम खनबगी वानी संगोय मनिंगसु टॉयलेट लेरिबनिना निंगोनगी युम साबा यारो युंगी मनिंग थंगबा सरुकसिसु आइसुने दुकान मसा अमा फंगेना खल्लिबने हई युम साफम लेइद्रदि इसेसे तांथोख्र जायरो ओ तांथोख्र साइबा नतिये खना साइबने नते नखोइना खल्लिसिबु करिनोबा संगोइसिदा लेरे आइगी मपानी मागी मपानी नेक्ता खनबिबा वखलदो खरगर साउथोकपा ngमद्रिसि करिगिनो हाबनिदा मोय तामो से अंत तपथबियोबा इसेगी युमफमसे आई खक्तना पीगिदबदि नतेदना ताचौगु आइगी शेयर तौरग पीगिदबनि हो अखोइदगिने इंखोल शेयर तौफम थोकते हाइसिनि हई मदु यारोइने यानबो मरम लइये कमदौना इतै नाबद नत्रो इन्ना मसिना लाख मरी मंगा पुथोखिबदो होइने अदुबुदी पुथोखिने लाख मरी मंगा दु इन्ना मसिदा सिंगबसु नत्ते नखोइ तासौसु मसल सिगी युमफम मसा अमदि पिबिबे याइदना अचुम्बने तासौ मासु पिथोक पिबे याइना
Nati, tasawna pifam thokpaduda aigi saruktagi mu kaidobagi khaiduba. Khaifam thokte. ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯇꯧꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯐꯝꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗꯅ Ai nangi wafamse tasawda soidana hodolake. Moitamo, ibi malanglengi yumpham pidu sibu maphambu natai saba mapham amatta udine. ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯃꯅꯤꯡꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯀ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯂꯝꯁꯤꯗꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯁꯤꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ Soroka tainaba hingonda yumpham piba ai yaningdeko. ꯍꯦ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣꯅꯦ Hayeng isa isu chawsilakani. Aikhoisu ahal oirakani. Dukan macha ama saraga sel tanagadaba mapham oiribani. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ Moitamo, wafam amabudi leiri. Moina yagadra yaroidra adudi khangdre. ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣꯕ Sanatumbagidi macha masusu chaudri. Kasu yam hanglibani. Adugisu mathakta makhoigi yum maningda tapthariba sangtapse ihang hanglibani. Maduda leirasanu hairaga yengu. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ 이붕어 서나tomba Tasaw. hꯧ직ti imane ingol saruk ahum thoklambado isal langlena magi saruk handokre Hoi tasaw. mamtona takpibagi matung inna isal langlem yumpham pidaba yaroi haibire Isigi yumpham sibu tasaw. 상고이 마닝다 비시 하이럽수 부크릴레 부크리더부 까람나 용펌 비게 Adubudi chummi tasaw. Aduda isigi yumpham gi matangsi matasaw aidi 낭기디 용까이 얌나 싸위 마닝다 답타리바 상답 시수 항나위 마시들 레이바 karinoda tasaw. Nati, isi sibu ai khakirani tasaw. 서나tomba Isena hojik leiriba mafam sisu aigi sangoi mapadani. Masigi mung mathakta aigi yum maningda leiriba sangtap sida mugla hen share sibu tasaw madudi ai yaba ngamoida. 사키누 서나tomba 좀 따나바니 니붕어 용펌디 삐더바 야더바니나 삐르바수 낭 아이기 소록 마팔기 골다 아숨 마타이 Sorok mayagi matai sidasu piba yaroi tasaw. 서나tomba Hayeng dukanda phamningla su sayena ba tholakane da tasaw. 호이네 마두디 아이네 칼리시슈 Tasaw. Isena hojik phawba leireise aigi sangoi saruk sidani. 아이수 캉이니 서나tomba Amaromda tasawna kanna naraga leiba matamduda isena su lakh mari mukti puthokibani. 호이네 이살라레나 부톡 키바니 Asuk yamlaba senphamdo tasawna singbiba su natte. Asengbagidi isegi yumphamse tasawgi saruktagi pifam thokpani. 서나tomba Aisu maupa moina isegi sangja pham matam kharadi piredina tasaw. Makha tabasidi tasawna so muk pibiba yaina. 서나tomba 낭나 이살랑레일기 센팜 빨락바세 나이함바 와라웨 파레 낭나 하이바도 로이나 쏘미 이살기 셀 싱방감드라바니나 이살기 용팜 아이나 삐바 따바니 Moitamo, khongkut hamge haibado phadi sapon thamjaramlabani. ngasi디 타박 로이다 호나바다 카라 와크레 Wahaba tabani. Migi sel tolabanina. Nasali be malanglen gi sel sidang singkrabadine. Aikhoisu khara sakhot kadabani. matau karamna sakhot toinoda Nanau Sanatombagidi sorok mapanda dukan saduna tek tek tawduna sen paikredana.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯐꯝꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯃꯩꯗꯗꯤ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯁꯥꯠꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯡꯕꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯑꯩꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯄꯤꯗꯧꯔꯤꯝꯅꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯁꯤꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯦꯅ ꯉꯛꯆꯥꯎꯒ ꯊꯦꯛꯇꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯁꯦ 이놈아 더이도 손나가 락불어 ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗꯤꯅꯦ ꯍꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ 마시 ꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯝꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯦꯛꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯊꯥꯏꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯣꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯦꯅꯦꯅ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯅꯦ ꯌꯥꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯀꯦꯛ ꯄꯤꯖꯗꯣꯏꯅꯦ ꯁꯦ ꯃꯤꯊꯥꯏꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯣꯀꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯅꯦꯅꯦꯒꯤ ꯊꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯦꯛꯇꯣ ꯁꯦ ꯄꯨꯈꯣ ꯁꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯊꯣꯏ ꯀꯦꯛꯁꯤ ꯄꯨꯈꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯕꯣꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯑꯂꯨ ꯀꯦꯖꯤ 2 ꯉꯥꯔꯤ ꯄꯋꯥ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯄꯤꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯅꯤꯔꯒ ꯆꯥꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤ ꯃꯅꯥꯁꯤ ꯂꯩꯊꯠꯂꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯅꯥꯁꯤ ꯂꯩꯊꯠꯀꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯄꯣꯠ ꯅꯤꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯤꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯤꯅꯦꯅ ꯆꯥꯄꯣꯠ ꯄꯤꯒꯦ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯌꯣꯟꯅꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯂꯞꯀ ꯆꯨꯔꯨꯞꯀ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯅꯤꯅꯦꯅ ꯆꯥꯄꯣꯠ ꯄꯤꯕꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯕꯨ ꯇꯂꯞ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯂꯩꯕ ꯊꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯃꯟꯗꯦꯗꯅ ꯇꯣꯛꯁꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤꯅꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯨꯔꯅꯨꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯤꯅꯦꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯅꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯜꯂꯝꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯄꯨꯝꯂꯝꯂꯦ 이마기 붕어 낭수 이마동나 짝하오메나 못 받아보다 미에게 타박 서울어먹고 이마기 붕어 버리세 이사 싹라머만 이마네 짝통비라게 민원다네 아사보니 누고 두칸다수 마람리테나 짝가노 ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ 두디네 제 엄마 짝통비라게 라이딩 하땅 떡토 짝나이 보이나 고 ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ 그리 인상통이 떠오르시대. 루시 오이나 이때 이런 살라게. 루시디 오이나 빨리나 떠오르시대. 통보 야라로 아무것도 실룩이게다. दुकानगी पोत से लौगदबसे अमुक्तै थोखिगे गेरुम प्लेट 5 कंगला भुजिया बॉक्स 2 दगिदे 아이 베마 낭나 안강다 피락pa 알루세 로이나 뿜마 말레 세 아무것도 실루세 ए आलू पुमले सिनगे हारसिबुइनामा नते अखोइसु दुकानदगी लौरकपने आलू मनुंगदा संगलगा येंगलुबदि नत्तबनिना मदु नुंगाइदो मानदि दैनामा ओ आलू अमनिदंग पटलगदि आइसु करिसु हारिदबा अदो आलू याम लोइना पटले अदुनने आलू सिनगे हाइबनि बेमा इनामगे वांगांगसे आइना आलू अपटपा खल्लगा अंगांगदुदा पीबगी मवोंगनिने हा मवोंगनेबा दुकान सिदा मी अमत्ता पोत सिनगेनने ngasi phawba laktri inama natana ओ चेंग हवाई थाउ थुम लेबददि पोत सिनगे हाइदेदना आइसु आलू सि पटमन खरे सिनगे हाइबनि नंगो inama na pot laibase marai chakri yam kalli is angang da pakon khajik tang sirabasu mi yeng na yeng wangang sanga as ayam haina dinama ओ आंगांदने तलब चुरु leiruina thabasibu mama mo oina ne yaningdabani bema o yaningrabadine dukan dagi pot laiba sotpado tawbiranu nangondagi aina posolabasu chen singdabadi yawramoida adugumba ngak haikapra wangangdo engondadi yaroi atopada yarabasu inamana dukan mamang sida aibo nati aibo khonggoina biribraba te angangda alu apumma khalaga pibudo tawgono haibini nangbo tawngombi is aibo tawngambi kaina o adudi inamana mama hatpangambi hey manempo pijangabi yungaibi o yungaibi oirabasune halakpidi oidri is aina halabasu mingondagi cheng jara amadi lawdidana
Hey, nang na ngang una ba matam da ne? Ay na kan bikhi ba do? Nang bu kaw ra bro ibi ma, kaw ra bro. ꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯖꯗꯤꯌꯦ ꯏꯅꯝꯃꯗꯧꯅ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯨꯛ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯨꯅꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯩ ꯊꯣꯡꯖꯥꯡꯗꯣ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯩꯕు ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯎ ꯌꯦꯡꯅꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯂꯥꯎꯑꯣ ꯌꯦꯡꯅꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯐꯨꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯧꯅꯦ ꯁꯦ ꯅꯈꯨꯠꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯁꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯀ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯦ ꯑꯦꯍꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯃꯤꯔꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯆꯠꯂꯧ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯧꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯁꯣ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯇꯣꯟ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯃꯇꯣꯟ ꯃꯁꯤꯔꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯔꯣ ꯃꯇꯣꯟ 이마 나 사올라 신미로 이마 민호 의사 말았다 나 사이니 힘들어 이마 또 그러러버기 라오 윤다 살았어 아이슈 이따 저거 무슨 오늘게나 라뻔 나 거의 아니 가나버드다 아이샹 라뻔 라오 ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯧꯅꯍꯥ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯍꯧꯔꯣꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯔꯨꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯎꯅꯗꯅꯕ ꯆꯦꯛꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯁꯥꯎꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯃꯇꯩ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯍꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯑꯣ ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯒꯥꯁꯦ ꯂꯩꯒꯦꯗꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯝꯁꯦ ꯀꯣꯛꯅ ꯐꯣꯏꯗꯠꯀꯦꯗꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯁꯝꯕꯜ ꯍꯦꯛ ꯈꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯆꯜꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯦ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯆꯜꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤꯇꯪ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯍꯣꯇꯦꯜꯂ ꯀꯔꯤꯅꯣꯝꯇꯪ ꯐꯝꯂꯒ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯂꯥꯛ 2.5ꯗꯤ ꯁꯨꯔꯝꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯤꯡꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯗꯅ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯁꯦ ꯁꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯏꯆꯜ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯄꯤꯔꯗꯧꯅꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯆꯦꯡ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯃꯜꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯤꯃꯛꯅ ꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯖꯗꯤꯌꯦ ꯏꯅꯝꯃꯗꯧꯅ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯤꯁꯤꯡ 5-6 ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯔꯣ
ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯈꯤꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯨꯅꯤꯗ ꯑꯁ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯆా ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯛ 4-5ꯁꯤꯒ ꯂꯥꯛ 40-50 ꯁꯤꯠꯀꯗꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝꯁꯤꯒꯅꯦ ꯑꯣꯟꯅꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯨꯁꯨ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯁꯤꯡꯂꯛꯀꯅꯤ 이놈아는 앙리버세 그리노 아이 康드레 이놈아 실세 바이비크로 아와 하나다 마땡 빵바니 에너 칸비로 ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝꯁꯤꯗ ꯗꯨꯀꯥꯟꯂ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯁꯥꯒꯦꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯍꯟꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ 이놈아 ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯗ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯣ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯁꯤ ꯐꯪꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯟ ꯇꯣꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯅꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯝꯗꯕ 이놈아 ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯅꯨ 이놈아 ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ 2-3 ꯁꯨꯔꯦ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯨꯔꯛꯏꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯂꯧꯔꯣꯛ ꯄꯟꯊꯥꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯁ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯦ ꯁꯇꯤꯟꯁꯤꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯖꯜꯂꯨ ꯗꯨꯀꯥꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯂꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯦ ꯃꯅꯤꯡꯗꯔ ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯇꯞꯊꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯡꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕꯩꯅꯦ ꯑꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯕꯒꯅꯦ ꯇꯞꯊꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯏꯆꯦꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯂꯩꯕꯨꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯣ ꯅꯇꯩ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯁꯤꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯃꯆꯟ ꯃꯆꯦꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥꯕ ꯅꯇꯩ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯩ ꯇꯥꯆꯧꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯒ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯎꯈꯤꯗꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯜ ꯁꯤꯡꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯗ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧ 이때면서 ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ 이씨도 ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ 마부 그다이 작은 해름게 ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯅꯇꯩꯃꯒ ꯑꯩꯒ ꯈꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ 따서우 ꯈꯛꯇ 이제 속부터 나타나 나나우부수 이제 속나부 호나비라 그노 따서
ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯍꯜꯂꯤꯕ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃꯒ ꯆꯪꯉꯒ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯅꯥꯎꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯝꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯇꯥꯆꯧ 하요 하요 아이는 그럼나 썰랑래 딴통리바 마람 삐더비 수예로 ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯒ ꯂꯥꯛꯕꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯩꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ 이천 랑렌도 뒤되게 юм다 뿌릴까다만 ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯤꯂꯥꯁꯦ ꯄꯦꯠꯂꯤꯗ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯅꯤ ꯒꯨꯗ सनातोंबा ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ सना जावबा 마음도 그리 딱비게다 इबेम लांगलेन नुमित हुमनी मरिनीदी फाजले युमदा हलक्तबा हाइबा ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯊꯤꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ 시다 쌌니 아이 타박 엄마 레이레 하이버수 낫다버니나 그럼나 너 맘도 아이코이네 티더우리시보 सना जावबा नुंसीबगा थमोइगा पुन्ना थिमिनरबदी फंगदबा लैरोइन हे ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯗ हाय नंगी नचेदुना अदुमना तौरमनि हाइबसी नंगबु थाजबरनि सनातोंबा ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯕꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯔꯥ ꯔꯁꯩ ꯗ꯭ꯔꯤꯒꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯔꯥꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯞꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯒꯣꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯌꯦꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯀꯦꯟꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯛꯁꯥ ꯅꯥꯄꯜ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯄꯔꯦꯡꯁꯦ ꯎꯔꯦꯗꯅ 우레 맘도 ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯤꯅꯅꯦ ꯀꯛꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯏꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ 시호다바 각지행시 까이드는 지행크레 맘도 ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ 맘도 ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤ 칸데다 맘도 ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯀꯛꯆꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯀꯛꯆꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯀꯛꯆꯤꯡꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯕꯗꯧꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯔꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ 누피 앙앙 라우나바부 마시디 하우나 사니 맘도 마수 염핵 타독바두마디 카라 헤멀리 맘도 मधुसु यामन चुमी इंकोन खुदिमक पिबाना फंगदबनी हाइबगी नियम लैति निंगोनगिसु सुम फंगब याय अदुबु इबेम लांगलेंदी आइगे सरुक पियु हाइदि मसिदा लांगलेंबु नखोइना लेहनिंद्रिबसे करिगिनो हा करिगिनो हाइबा 맘도 아이기 타모이다디 라헤닝더버 레이티네 맘도 이따이마가 까리까리노 커라 하이네이 하브라 आई वारी लोइना खंगी सनातोंबा लांगलेंगी युमफम नखोइ अनिना पिगदबनी थोंगानगी हिंकोनसे नखोइना दुकान सागे हाइरबसु संगोइ मनिंगदा नखोइना पिगदबनी पुखरी लेबदुदा थोंगाल मायागी इंकोलदा पिखिबनी 맘도 लांगलेंदा पिननब सेनफमदुना पुखरी थोलगा नखोइ अनिना मागी युम मचा म सागदबनी मदुदा नखोइना याद्रेदना इंकोन से सरुक अहुम थोकनी इबेम लांगलेन चेंदी 하
मा आइगिदा तांजदुना ले युम मेक साब लोइरगा आइना लांगलिम पुदुना लाकनी आइना हारिबा वाफम से इमाक्सा नखोय थौसादब तौगनुको मा अबे थोइदुबो लोइहौद्रिब्रो स्कूल थेंलानि इमा इबेमा इमा इशु थोइ थोइ से इशु नुपी अबे थोइगी साइकल तोंगलगा चटपसे चलहलरोइ सिदा इना मना चैरब्रो इमा अतमना चैबा नतब तारा सनु मतागुम ननमनने इसासे मयांग यामना कंगले नुंगदुम अमा यालगा साइकल सिदा हंगत हंदा होलबनिना हाइना ngangbado इमा सु मखोइदा येतनिंद्रे दैबेमा आइसु साइकल अमा लेबिरगेना खनबनि हाय कदाइदगी इशु से नौमली मतम खरा इमाना थिनबा लौबा तौरगे नंगी चटकदबा थबकतो चलुरो इमा इशु से स्कूल फावबा थिंबिरुरगे नंजु थेंगानी चथोरो जासी होइमा 1 2 1 2 1 2 मोइ तामो वाकिंग हले एदना चासु सेमलगा थमलमरबनी सादो कोन थागे ख्वांसे खरितंग टेकटोक टेक्सन तोक सानखिगे 1 2 मोइ तामो नंगु पाव मतारबरो कई पाउनो होना खोइना मानने निंगोल हलकपिगिसु हिंगोल चप मानना पीगनी हाइने मधुबु सुम्ब्रने हिंगोल से सरो अहम थोकनी सो हाइबनी ए हो सुमलबनी आइना हौजिकता तारकपनी अवांगी दुकान फंबा इसी थोबिगी मसिंदगी पीबा यारोय लांगलेंगी मसा से अतोप सागेगी मसाने अदुनी मसा सिगी इंगोल्दी मपागी मनाक्ता तानगदबनी अदो नंग खक्तना इमादा हाइरबदी फत्तबा ताराने खोइसी ननाउ नुपा सना तुंबसु थोगले नखोयनी चंगलगा हायुको होय हाइगे न तुमिलेको अदुदी आइसु इमुंगदा करी करीनो खरा लोइसिलुखिगे सना तोंबा तासो करी ताकपिगेदबा वारी मत साकिसी है हेक्ता ताकपियो तासो इमा न इसल लांगलेन यावना इंखोलसी अखोय सरु अहुम थोकना येनी हाइनी नंगिदी करी मोलै मधु यारोइदा तासो इसेना लेबबुदी अदुम लेजसनु अदु नतना हिंगोल नमा पानबगा हाइबुदी तासो ननाउ दिखक याब ngamजरोइ तासो होइने मधुनीने आइना खलमलिबसिसु अदुगा अंगांग सिगिसु सोइदना हारकनी अंगांग सिगी फंगफम तोकप राइट तुमदी मागी प्रॉपर्टी दुमदी मपागी मफमदगी तांगिदबने हाजरिबा तासो होइने अदुना नंगा आइगा पुल्लगा इंगोल सरु अहुम थोकपा यारोइना येरकदबने होइ तासो इमासु चंगलको मालि तासो अदो असेंगबदुम तंजा सारिङे सिदा खंगौबना फरोइद्रा तासो सनातोंबा होय मधुना फरने हाय इमागी सना तोंबा इमा सना जावबा कइदौरगे सुमांगसि नखोइना मुरुम मुरुम सोलिदुबो कैसु नते दे इमा तासौगा सुम करिगुमा इमा न कलिङे सिदा कोगी हिंगोल से मागी येंथोकपिनबना तासौगा आइगगी सरुक्तो येंथोहलसेना सुम तानरमनी इमा सनातोंबना हाइबसि सुमबनी इमा न हिंलिङै सिदा आइगी सरुसिंदो खंगनबिरमु इमा इमासु खल्लिबनी अइना हिंलिङै सिदा मागी हाइना येंथोकपिरमगेदना अदुबु हौजिक्ति मराइबक थीरबि इचा लांगलेनगिसु सरुक थोंदबदि याररोइदो करिनि मान हाबिरिदुबो नति इसेदा कमाइना हिंगोना मा पादुन हबा इसेगे सरुक्ति खुसिद यावबा यारोइमा यावबा सुंया यारोइ हारिबसिनि इचा सा मादी आइगी इचा नत्रब्रा इमा इसन हलगा योम सिदा लेबदि लेजसिना इंगोन नमा पानबदुमदि यापम थोकते नसल से मराइबक थीरबिने करिनो नखोइना nganglibadu इचा सा अखोइसु इसेना मफमसदा लेबदा यारोइदा हाइदिदनि इमा इसेना चलैबा अंगांगसे सागै अमगी इनिने इमा नति इमाबु काउरब्रो इचा सा मागिसु मपा हाइबमदि लेरिदना मखोइगी प्रॉपर्टी दुदी मपादगी तांगदबने हाइबा इमा
이사사 이마기 타모이데디 이사기 이사 쌉 만나이 능이 나빠두나 탐람바 인콜세 카라카라당다 오래바수 이마는 쌉 만나나 연도가니 이마 ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯅꯕ 이마가 바바가나 셈비ꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ 피젯 피가의 콩라우 맞다 아마가나 싸우ꯔꯛꯄꯅꯤ 이마가 바바가나 ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯣꯝꯗꯇꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯦꯝꯕꯇꯪꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ 이사사 이마는 앙이두고 거리노바 어때 카나바 야부 와 오이거도리브로 하이버니다 이만 핵 파닉 한번도 아돔 떠비로 야래 ngasidigine aigi ma leiktre hena lorubani ma yare ai chale 이마기 이붕어 아듬나 하이가눈 해 이마기 타모이시 부벙함디네 아이 chale 이사사 나코이나 와르바 마땀다 닝올 할락비 이사시나 나코이기 밤봄 띵키베도 까우러버려 해 이사사 이마는 앙이두고 거리노바 어때 카나바 야부 와 오이거도리브로 하이버니다 이만 핵 파닉 한번도 아돔 떠비로 야래 ngasidigine aigi ma leiktre hena lorubani ma yare ai chale 이마, 아무 그이더라게 이마. 이마기 베마 이마시 kuine hingada ba mandre 나티 이마. 아둠나 뽕 손타라바디. 나 사도 깔라로이 이마. 이마가 시디 이사다 와만당하게 거리노 이마. 하유시. 하유 이마. 이마나게 간바다 이마 얌나 와이 하유. 이마. 거리 사닝게 이마. 이마는 사닝보도 하유 이마. 이마 그리 슈사닝게 이마나 하이닝바디 하유 이마. 거리 완우 이마. 하이비요. 이마기 베마 이사나 하얌나 오이리 아들나 이베마 나 옆은 반크로 나 옆은 반크로 이마라이 트라바디 이사낭시 야함나 와호가니 이사 와호가니 거리노 이마. 이마나 하이비리보도 못 거리노 이마. 아이 자원웅 시 이마. 이사가 까이나마 ngamlo 이마. 이마 시키로 예. 이마게 힘이나 기세 이마. 아이 다서 오메디 이나우 도마가 단나라가 이마부 호스피탈에 보도 이마. 나세 호스피탈에 보도 이네. I don't know. See, I don't know how to sacrifice. 돈바, 통부터 항도시. 돈바, 통부터 항도시. 하이 이시 오래 말이네 통음 딱 한비로소 이나마 그이도르게 힘시다 네마, 이마도 아나비 현질. 돈부터 독tor다 아무때 뿌려봤다 시미 하이오미 돈부터. 이제 마두기 와도 아무거나 빨라노 이마도 아이기 서로 여러분들의 아이기 밤덕이디 이마도 시크레는 로우르버니 이제 그리로 낭낭 앙리부터 또봐. 이마나 코이다 카리에 까이바 또 그라바게네 또마. 아까이바 또 왜 하버기 나때 이제 자히 따라 묵디 아이수 이마기 턱을 마똥로 그래 이제 허죽디 아이기 마땀 로레 하셔버기 와니다 아두나 따서그라 그이노마 따나비로 이제 돈바. 이나마 네마. 오이자바 판통 아마기다막 lamjien yang na selaklaga panthong yaramdaida na thaibadi panthong phanggidabasu yai 네마. inamana yana imadu pukhibane hingera sigera inamagi thaudang ne
Karina na koi na kalli basibu karina. Pare, Sanatomba yaudra basu. Tasawdo amutang di hayro kike. Tasaw, inama tuhong tahang mo siya inama. Tasaw, tuhong tahang mo inama. Isa lang na natrada. Tasaw, imado anaba hil. Hospital na po na mamgataw siya, Tasaw. Imana ibu pokpibagi ay kay thudang di loy kay na lang. Karina Tasaw na nga ang lima na mo karino, Tasaw. Haydi pisak pikling ngay dagi ay koy bu pokpay pan hundok pirambat. Tasaw. Sang laba sahi kaya ay na ahlo oiru banina sek suduna thabak ya anam mangam sudana. Isni naw amadi imabu ay no hondarak pa. Hujukti loy na sawre. Pangal kali makoisu imagi honaba yaina. Tasaw. Imasi mo nung siba matsit amata pahawdra na Tasaw. Hawrambi. Adubo pawkidre. ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯟꯊꯨꯝ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? Kari sampatigidama. Karino inambana nganglibadabu karino. ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯁꯦꯕꯥ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯗꯅ. Inaba. Tasaw. Noongmata ay na imada. Aigi hingol piyo haikiba layte na inama. 이베마 낭나 할락비 오리시디 란툼 따나나보 오래 따로 핵 넘어 막해 뭐이따모 이몽장아시 이놈아 따사오 도항도 따사오 마시기 와밤새 이마나 강가니 이마다 항나게 Ibu mansang pambitar bro. Ima, tasaw mo dito man na. Ibu, hingoni manam nangang libas. Karigino, ima. Nagi bema. Ima, Kudima. Nama aina. Sabi pa na ba sinkiba ngagtani? Kari haiba. Imana sinmani haiba. Hoy, imana ne. Isagi tungi lampin ki kallaba. Imana sinmani. Isagi haiba na ba imana sinmani? Ngasi, tasaw mo dito man na. Aibu. Hingon gi khallage imabu seba tawmane haina tathena chaikiba aina kumpam khangdana chinban chikhiba ima nasagi bataujibu pelobrane ima bonung sibati sampati gi natiye ima lanthum gi natiye ima Latungin na tima. Makoy na. Isaba sa hirima do. Makoy siya. Lumadi. So'y na. Kang laki gani. Siro ba? Nanggita sodo. Sana na kankiba natra. Aduga karigi isada ba makoy na ngangli ba? Ima makoy mapansidi isana kankiba ni. Ima nagkukumpay doon na hijari ma. Ay kanisupam di ima. Ay hingol sarok kaiba mamuhay binano ima. Tasok ka to magata. Punna hingon pitong krone ma. Hujik pa ba? Ay, layna. Isada.
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ 이삭이 레이팡 레이로도 염시다 마기 베마 이삭이 말아박시 티그레다고 아이고 마코이나 레카이 마망 콩고이나 봐 아이고 강방 감라 아이 이마 바바기 런카이 까리바다 빰데 마 베마 닝월 할락비나 마밤다 누하이나 레이 하이바 능 따그라브라 이마 ngasi nama aina silibase isa nangi tungi yai panabane yai panaba 이마 이대로게 이마 이싱시 그렇다지 이싱시 그렇다지 롱푸시 야 피세 무대 이싱시 무대 이렇게 피세 무대 이렇게 이싱시 무대 탁상 아주 탁상이지 에이 다바 이마 에이 다바자에 이마 따죠 톰바 이마 새 독자라 묵다 부실 따죠 톰바 이마 맘돈 양 타제드나 피다 솜다 야레다 맘돈나 락톡드나 락보부 이시에수 레키드레 이목싱 이막싱 까람 렐레버게 하이두나 맘돈 숨 꼬이토르빠니다 이마기 타오름디 로이크레 아두부 나모기 미노 모이사디 ngasisu lekai sonari mamton 하우크르버 싱도 로이나 까우토크로 낭기 맘돈나 이모기 ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ 타서 오마디 또마다 란 톰기다마 이마부 기한두나 핫바니 하이두나 미함다 뻑톡비바 나모기 탐모이세 부방감들의 맘돈 비에마 낭기 맘돈 로이나 ꯈꯪꯉꯤ네 마시데수 나탄 이마기 라나 토람다 마마 핫바 마사니 하이두나 아이부 장한비다 비에마 맘돈 나모 힘이니래 맘돈 마두기다막다니네 낭기 맘돈나 라이버세 나친나나 나코이 홈농시 사나나 레미나나버기다막 낭기 맘돈가 시 라이버니네 맘돈 아이 이마 이빠기 란통 아이 그리수 빰데 아이기 밍다 이마나 빤비라마 힝골세 아이 따서 오마디 또마다 피토까니 흰콘 피톡라버수 닝온기 윰팜 삐더버디 야로이네 비에마 맘돈 아이 윰팜 파워 빰드레 이마 이자 까바라 아마다 레이라게나 칼라바니 낭 아묵다 답타오 마코이나 빵따옥 떠버수 야로이 이몽 란데 하이버세 마코이 소이드나 강락히니 이몽나 윰 다독드나 ጸ크라버디 레이카이나 강나리버세 아좀 보이나 칸크라가니네 아두디 윰시다 아이부 숨
ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯒꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯆꯤꯀꯣꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯨ ꯅꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯨ ꯅꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯍꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯄꯤꯖꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯐꯤꯔꯣꯟꯁꯨ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯄꯤꯌꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯧꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯒꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯆꯥ ꯊꯛꯈꯤꯁꯦ ꯆꯥ ꯁꯦꯝꯕꯛꯀꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯦꯝꯂꯨꯔꯅꯨ ꯕꯦꯝꯃ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯑꯩꯃ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ 이비엠아 ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯕꯗꯣ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯜꯂꯝꯕꯅꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯕꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯎꯅꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯦꯒꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯍꯩꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯋꯥꯔꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯗ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦꯕ ꯍꯣ ꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯌꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯡ ꯄꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯁꯛꯂꯛꯄ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯅ ꯋꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯄꯨ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯛꯂꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯨꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯃꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯥꯝꯇꯣ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯣꯔꯥꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ ꯍꯣꯏ 이비엠아 모라도 ahum sunaba putholo ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯂꯥꯛꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯦ 이bunga sanajaoba nangsu pham ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯍꯥꯟꯅꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯐꯩ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯕ ꯇꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯅꯪ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯁꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯤꯅꯤ
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯏꯃꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯍꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯣꯛꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯍꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯁꯥ ꯑꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯗꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯅꯃꯥ ꯄꯥꯜꯂꯝꯂꯕꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯇꯥꯖꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯔꯒ ꯃꯤꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯔꯒ ꯅꯣꯛꯅꯈꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯛꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯨ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯥꯎꯅꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯔꯣ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤꯅꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯏꯆꯜꯅꯁꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯍꯟꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯒ ꯑꯩꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯔꯅꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯁꯦ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯛꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯄꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯁꯤꯇꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯏꯆꯥ ꯕꯦꯊꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯔꯤꯐ꯭ꯔꯤꯖꯔꯦꯇꯔꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐ꯭ꯔꯤꯖ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯤꯚꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯪꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯪꯂꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯜ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯗꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯃꯝꯗꯤ ꯂꯩꯍꯟꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯄꯥꯛꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠ ꯁꯨꯅꯗꯤ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯍꯜꯂꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯜꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯪꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦꯗꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯅꯣꯟꯖꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯒ ꯌꯥꯎꯁꯅꯨ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯁꯅꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯑꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯀꯌా ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯍꯪꯐꯝꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯏꯄꯥꯝꯒꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯏꯃꯥ ꯇꯌꯥꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯪꯂꯒꯦ ꯇꯣꯛꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯩ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠꯇꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤꯗ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯍꯪꯂꯨꯒꯦꯍꯦ ꯍꯣꯏ
ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ ꯑꯧ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯡ 3 ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯁꯤꯝꯗ ꯊꯝꯖꯜꯂꯣꯁꯦ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥꯛꯁꯣꯞꯀꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯖꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯖꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯂꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯕꯤꯊꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯇꯥꯡ 9 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯣꯞꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯍꯩ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯛꯄꯗꯣ ꯅꯇꯩꯃꯒꯤꯅꯦ ꯃꯄꯥꯝꯂꯣꯝꯒꯤꯅꯦ ꯃꯅꯝ ꯃꯆꯟꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯛꯄꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯋꯤꯒꯦ ꯑꯣꯛꯆꯁꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯅꯇꯩ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯤꯂꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯀꯩꯅꯥ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏꯗꯅꯦ ꯃꯄꯥꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯒꯦꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅꯗꯤꯅꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯜꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯣ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅꯅꯦ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯪꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯝꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯁꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯤꯒ ꯃꯤꯅꯒꯗꯤ ꯍꯦꯟꯖꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯅꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯅ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔോ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯪꯂꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯑꯁ ꯈꯔꯁꯨ ꯈꯪꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨꯅꯦ ꯅꯇꯩꯃꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯍꯧꯔꯤꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ나 ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨꯅꯦ ꯋꯥꯛꯁꯣꯞ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯄꯥꯝꯗꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯁꯣꯇꯣꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯗꯣꯏꯅꯤ सिदी इचा थोइबगी फोनिनी हेलो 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 ममा इचा पु कमदौरगे माइ पाकलब्रो ममा आई लमजेन दिंगमे ओ हयेंग मेडिकल एग्जाम तौनेना दि हाय ओ आइना ngairiबसे इचा न माइ पाकपुदनी इमागे निंगबसे अमुक्ता थोंगलको इमागी मुंगो ममा आइना माइ पाकलबदी इमा नुंगाइरा दोइने अदु ममा हायुने चिचे बेथोय लोहमदुबु कमाइन तौरगे होंगना नबाइना कन होनरिए ओ ममा आइसु नोंनि सिदा थोलाने अदुदि ममा आई थमगे को होय इचा माइ पाकनबा कन होनगदबनी को होय ममा युमसिबु कना कना लैबगे कनाता लैतबरो बेमा लांगलेन मामतोन लैये मामतोन मामतोन सुंदर निंगसिनबिरो यारेदा आइसु लुहोंबा कुइद्रेदना पाव ताबददा करी सिन लांगलबगे हाइदुनने हंगलुबनी होय इमौ लांगले उदबा कुइरेदना नंग मामतोन चम लैबनी अदुदी मामतोन ngasiदी चाक चारा हनखरको नोंमा चारगे ngasiदी थबक खर लेहौरी नोंमता चाक चाव हाइबा यादे मामतोन आइना थोंबा चाकसिबु चाबा हंगोइब्रो हंगोइदेदा इमौना पिजनिंगबदो मदुनने मामतोन हेना पेले नंगबु लुहोंबगे असिलरांग तौरिबसे खरा यावसिलुदना मामतोन आई लुहोंबसे यावररोइदा हाय करिगे यावरोइदोरिबनो इनमना हाइरिबा करी हाइबा इचानुपी मथंतनी अनि सुबसु नते माइबा पांजीना असेंगबा पुंगफम मतम पीदुना बोरसु चिंगलेमना लाकदौरिबनी आइगुम्बा हलपिनिंगोना बोरगा मायुकनबा इचा मंगोल ओइरोय हाय मदुमा हाइरपरा आइंगोंदा तमलु सनु ओइदुना
ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤꯗꯅ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯥꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯌꯥꯎꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯎꯅꯔꯨꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯃꯗꯨꯗꯪꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯦꯅ ꯄꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯅꯃꯧ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯦ ꯐꯔꯦ Hey, tari ber nang bo. ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏꯁꯤꯅ Oh, ai khoi be ma langlen ni masa thoi be do. Ngarang nupi sele haina tai. ꯑꯁ Sumrana hangena kauri ba. ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ Allai minna bagi sum khangning lum ni nei. Sum labde ai na yum sigi ahal haido oiram ni na. Hangdaba yadaba do. ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯋꯣꯠ ꯑꯄꯥꯃꯨꯛ ꯁꯥꯕꯤꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯣꯡꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯁꯤꯟꯖꯖꯅꯤ Hey, lohong basang daba madugi wafam du tolaga. Ai gidi ahal ama oina hangba taba ni nang ꯃꯣꯏ bo. ꯇꯥꯃꯣꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯆꯜ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄꯥꯅ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯄꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟꯗ ꯋꯥꯀꯠꯇꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯣ Masidi haukraba wari du ningsing du na kaidodoino ha. Ningsing na dum leirabdi mi amata loina ba yara roine nang bo. ꯍꯜꯂꯛꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝꯗꯅꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤꯀꯣ Oh, ai loin khange. Nate. Aina hangba sakadoripse. Sida hongba yaroi. Mapagi manakta honggadabani. Si haige na satkadori ni nang bo. ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯩ Masidi. ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ ꯑꯧ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ ꯌꯥꯗꯦꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟꯁꯤꯗ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯣ ꯐꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯦꯌꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯏꯌꯥꯔꯃꯦꯟꯂ ꯅꯦꯚꯤꯔ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯕꯅꯦ ꯀꯣꯜ ꯂꯦꯇꯔ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯨꯅꯦ ꯇꯝꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯨꯔꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯁ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯄꯥ 50,000 ꯄꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯒꯤ ꯄꯨꯔꯨꯕ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯀꯃꯂꯥꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯨꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯨꯅꯦꯕ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯦ ꯐꯝꯃꯒ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟꯅꯣ ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯩꯀꯥꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯁꯟꯅꯕ ꯇꯧ ꯑꯩ ꯏꯆꯦꯒ ꯑꯝꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦꯀꯣ
Mamton, Bema, kari hairage. ai yumdugi ahal lamanga unaduna wari tawrure. Hongbige hairak labro Mamton. Makoina hairiba sidi Kai haino Mamton. hoi. Aigi sana pokpa shuni. Ai koina hongpam thoi. Adubu Adubu kaidauraba Mamton. mama di luhongba yawbo yaroi sinidana. Kaino haisibu Mamton. Aigi isa luhongbada. Mama yawbo yadaba. Kaino haisibu Mamton. Bema. Imauga makoiga mari tanakra male. Mari lainariba haibabu. Ishu thoiba tamangai. Phare. Sida hongba haibaduni. Mamton. Sida sucha anai. Makoina kari hairiba. Isa thoibase. Atopa sagai masani. Mapagi manakta laigadabani. Sida laiba yaroi sini. Adudi kari tawgani. Mamton. Bema. Isa dangi wakalda. Ngasi phawa mama aina wana khalakpane. Bema. Hojikti isa chaure. Nungairani khaloi. Aduga hojikna. Mama masa senna khainabagi awaba. Masira Mamton. Ningol halakbagi punsi haibedabu masiro. Hey. Imona kari ki kapani. Mamton gi de honga ga loire dana. Mamton. Ai kaprari Mamton. Isa se. Senga mapa mapugida yatnadana. Ungaina pala sanu Mamton. Phare. Ai aroi boina. Sana jawba madi sana tombada. Amuk tangdi haiduni yenguge. Phare. Mamton amta salukhige. Mamton. Mama amagi masasibu. Mama gi saru yaudraba. Masa khudima. Mapagi loina oigadabani haibasibu. Karamba aino. Ningon halakpi amagi awapase. Masigi miron sina. Kariri haina ubiri bage. Ai phongthokani. Ningon halakpi amagi pukningi waron. Ai phongthokani. Hawzuk tabikre akunba mani film asidagi Pusparani gi naitum konjalda sanglibai sei makag isagi serengba Narendra Ningomba isagi serangba Tomba Thangjam Makhal mathal gi thorom kaya sanuktuna tahanjariba si megahertz marpru drama thoi 10 anida sanuk chariba Diamond Radio gi ahanba thorom paringni adomna hawzik tabiriba si hawzik thorom gi makha tarakpada mulanthok chari pukningi warol Studio ki mobile number miyam da khanganjari 7085513399 housing asigi thorum asigi ahanba caller lakuchari hello Hello. Ai Singjau khulda gi mingna langle. hoi hoi taram nokchari madam thorum asida saruga pirakpa karambo wafam haibining balai haibiyo Sir, ngasigi khunai sida ningon halakpi amagi awaba sigi maramda karadang thamjaningi. Sir, ai isama Isanupa amaga halaktuna ipamda leijabane. Hojikti isanupa do pakhang phare. Nupi thire ba matamdadi mapagi manakta leigadabani haiduna. Ibung ipasingna isanupa bu yumda leiba yaroi na haire. Mapagi manakta leiragana mama purakpa yaroi haibire. Masibu karamba satnabinu sa. Isabu aina sauna bayolapane. Mahi saramdai. Imauga nungai na leiramdai sida lapna hanbire. Masigi satnabi ainche tasengna ai
ꯄꯦꯟꯖꯗꯦ ꯁꯥꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯇꯥꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯔꯥꯏꯠ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯈꯔꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯍꯪꯗꯣꯛ ꯍꯪꯖꯤꯟ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥꯕꯤꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯣꯂꯔꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯃꯥ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ 이마기 뭐 ꯃꯃꯥ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪꯗꯤ ꯈꯥꯡꯉꯨ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯃꯤꯅꯦ 이마기 토이바 ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ 이마기 뭐 ꯃꯃꯥ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎꯔꯥ 나대 이마기 보고 락바 야대 루홍가다바 보르네 마반 토고다 호이데 마마 가리슈 떠우디에 마마 tumleges 이사수 보타로 마마기 토이바 ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣꯊꯝꯃꯣ ꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯝꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯀꯦꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯖꯒꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯕꯦꯊꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯒꯨꯂꯤ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤꯒꯦ ꯑꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯚꯔꯗꯣꯁꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯁꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ
Sidi, ay ko'y lang lenine. Taso, Ibong ibema, kari leire. kaisu tawdi taso. Adu inama khoi taso khoi mangda urami. Ana ye gyawbrai na khangduna sum tawpani da taso. Ibong ibema, nang tasaw, kari su tawdi. Isaldi, ana yek yaw deko. Ai isa thoibegi quarter da nungaina leiri taso. Adu phaja ba mafam kaya su isa na pubiduna yengani taso. Mui tamo, aisu isan langlen ga amuk ta wari sana jage ba. Langlen, Taso. nanamana nangbo, udaba kuy, phone amuk ta paaya. Taso, inama leibro. Lay, Adudi lao thadoga puna saka unarga wari sase. Inama do masa amukta uge. Camera do inama da amukta. ay, se, langlen ay. Urabra yengo. Uri taso. Inama. Inamagi langlen, Inama. nangdi kuchuk men yam palamena. Inama. Mafam sida leibase yam nungaye. Mafam sigi mi se yamna phayi inama. Aigumba fattaba miga loinagano. Nakuk phawa chiktabo yuko inamagi langlen. Koino inama. Se nang ta chawda pige. Inama kapiro. Langlen, nanamase, yam na nungsiba male. Ngasidi, ay imit ki piso, ting magamdre. Taso. Isal na nabung ay bunong sikan ba da? Taso. Ay na, kaya da tatina, isal da tawkip. Taso. Inama. Ay di taso gay na magana. Ay imane ipane. Inamagi bema, Inama. nang inamabungak pinaroidro. Inama. Kari kapino. Ay inama da nungaitaba karimta khandiye. Inama na ngangbibadagi ngasi aina isagi mapalna hinglibani. Taso. Inama. Akoy tuambagi phone chate kaidorobuna khangdiye. Chana to magi phone do chalaroi. Karigino inama. Magi nupina kana dagino sen puroi hai. Oh. Madugi sen mayam do phone da singnana ba hairak paduda switch off tawraga leibani. Kaidoboino mana mo ingondagi pusalubi mayam da. Khangde da karigino. Chana to mana yumda leiba yararoi haiduna mapamda leikhraban. Adu inama. Abi thoidane amta tambiu. Nene na tholokpada mauna hana inbada yamna fajagadaba. Mi mamal atang ba phi malerakani aina khara hayu ko inama. Inamagi langlen. Inama napamda maiti inama lale. Ibong langlen, Taso. isa habet hoy do. Isal langlen ni mahut sinduna. Yum da leire na ay. Kamdano taso. Kamdano. Amta hayu taso. Kamdano. Mapuloy ba do? Overdose. Taso. Taso. Kaplagadu taso. Punsi haibase. Tengnagadabani. Mai leiduna cheloidabani. Aisu athubada thawla ani taso. Adudi thamage koi taso mapanda mi ama lakpa male. Bema, thamo. Aigi chaningon halakpi mingthon phanglaba. Mase aina tawjarubagi maine. Aina tawjarubagi. Isona pibi badandi. Ningon halakpi. Hauzik tabikre radio lila ningol halakpi. Lila asida saktam langlibasing. Ningol halakpi ki khonjel da Sarmila oinam. Sana jawbagi khonjel da Surendra Sharma. Sana tombagi saktam da Sanjit Saikhom. Mamagi khonjel da RK Sorojini. Mau ahal Modubala Waikhom. Mau atombi Wangkhem Apana. Thoibagi khonjel da Santos Dias. Mamagi khonjel da Gurumayum Nimai. Radio anchor amagi khonjel da Bishanta Saikhom. Lila iba Dinesh Ningthaujam. Lilas ke producer amadi editor da Sanjit Saikhom. Khudol tamdru tahan jakhribi lila ase family play da yumpham oiba radio lila ne. Nungsinaba chanaba haibasi degenba karisu leite. Sibidusu puba yararoi daba lanthungi damak
मियोई बैखोई की मरकता नुंगसिनदब मरी थमदननब होनमिनसे हिंगलिंगै नुंगसी चानबा हाइबसिदगे हेनबा अतोप धर्म अमत लेते ताबिरिबसिंगना लीला असि ताब लोरब मतुंगदा कमेंट सेक्शन कमेंट अममदंग थम्बिनबसु नोलुकचरी मखा तब प्रोडक्शन की धमक प्रोडक्शन टीम अमदे राइटर द सपोर्ट तोबियु हाइदुनसु थमजरी खुदिंगमकपु अमुक हन थागचरी।